100 азы сыххӕст филологон зонӕдты доктор, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты профессор, Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты ӕвзаджы хайады сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Никъалайыл. Газет Хурзӕрин-имӕ иумӕ кӕй райгуырдысты ӕмӕ иумӕ ӕмдзу кӕй фӕкодтой, чи зоны йын ирзонынады бирӕ саразын дӕр уымӕн бантыст. Уымӕн ӕмӕ газет Хурзӕринау Никъалайы ном дӕр хорз зындгонд уыдис Ирыстоны, куыд ахуыргонд ирзонӕг, афтӕ. Гӕбӕраты Никъалайы иу уынд чи фӕкодтаид, иу хатт ын йӕ дзыхы дзырдмӕ чи байхъуыстаид, уый дӕр ӕй ӕнӕбауарзгӕ нӕ фӕуыдаид. Йӕ рухс цӕсгомыл, йӕ фӕтӕн ныхыл, йӕ фӕлмӕн цӕстӕнгасыл, йӕ тӕмӕнкалгӕ мыдгъуыз цӕстытыл бӕрӕгӕй зындис стыр намысы хицау, ӕгӕрон зӕрдӕхӕлар ӕмӕ адӕймагуарзон кӕй уыди, уый. Йе сныхасмӕ, йӕ фӕлмӕн мидбылхудтмӕ ӕнӕфӕкӕсгӕ нӕ фӕуыдаис. Ахуыргонд, йӕ амӕлӕты фӕстӕ дӕр ӕнӕферохгӕнгӕ уымӕн ссис, ӕмӕ йын йӕ адӕмы хӕрзӕбонӕн бирӕ саразын бантыст. Адӕм та сӕ хӕрзгӕнджыты никуы рох кӕнынц. Сисынц сын сӕ нӕмттӕ тырысайау бӕрзонд ӕмӕ сӕ фӕхӕссынц ӕнӕмӕлӕты фӕндагыл. Чи бирӕ фӕцӕры, чи къаддӕр фӕцӕры. Ис ахӕм адӕм, кӕцы цъус фӕцардысты царды, фӕлӕ сын бирӕ бантыстис. Сӕ ном баззадис адӕмы хсӕн, сӕ ном рох нӕу. Фӕлӕ афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ адӕймаг бирӕ фӕцӕры, фӕлӕ йӕ царды ницы саразы. Афтӕ иугъӕдон цард фӕкӕны ӕмӕ стӕй адӕмӕй дӕр ферох вӕййы. Вӕййы афтӕ дӕр цардӕй ӕвдисы ӕмӕ адӕймаг нӕуӕдзӕс дӕр фӕцӕры. Фӕлӕ афтӕ хорз фӕцӕры, ӕмӕ йӕ адӕмӕн вӕййы цӕвиттойнаг адӕймаг. Йӕ куыстӕй дӕр вӕййы цӕвиттойнаг, йӕ архайдӕй вӕййы цӕвиттойнаг, куыд бинонты хицау, афтӕ вӕййы цӕвиттойнаг. Уымӕ алыварсонӕй дӕр у хорз адӕймаг. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Гӕбӕраты Никъала хауы уыцы адӕммӕ, уыцы удгоймагмӕ. Уымӕн ӕмӕ Никъала фӕцарди 90 азы. Ӕмӕ 90 азы фӕцӕрай, уый гыццыл рӕстӕг нӕу. Уӕдӕ кӕд абон ирон адӕм цытимӕ мысынц Никъалайы ном, уӕд уымӕн, ӕмӕ йын йӕ удгасӕй бантыст ирзонынады къӕбицмӕ ахъаззаг хуынтӕ бахӕссын. Зонадон ӕгъдауӕй иуыл хуыздӕр чи зоны ныртӕккӕ ирон ӕвзаг, уый у Никъала. Уый дыууӕ дзурын нӕ хъӕуы Цӕгаты дӕр, мах дӕр. Гӕбӕроты Никъалайы фӕллӕйттӕ уыйбӕрц сты ирон ӕвзаджы, ирон ӕвзаджы историйы, мӕ уый тыххӕй ӕнӕхъӕн томтӕ ныффыссӕн ис. Ӕз иу филологы дӕр нӕ зонын охы, ӕрмӕст Хуссары нӕ, фӕлӕ Цӕгаты дӕр. Ӕмӕ Никъала дзырды куыд ӕнкъары йӕхӕдӕг. Уырыссагау ӕй хонынц чутьё слово. Хӕуцы чутьё, хӕуцы ӕнкъарынадӕн афтӕ тынг исы, афтӕ. Ӕмӕ ды дзырд зӕгъдзынӕ, ӕмӕ йыл ды кӕуылты кӕцы фарсырдыгӕй нӕ хъуыды кӕнай, мӕ дӕ фӕсонӕрхӕст дӕр нӕ уыдзӕни, уыцы фарсырдыгӕй йӕ уый анализ кӕны. Ӕмӕ уый тынг стыр ӕнтыст у адӕймагӕн, уый курдиат, уый афтӕ хуымӕтӕджы нӕу. Афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ мӕ не взаг сахуыр кодта, мӕ уый тыххӕй афтӕ у, нӕ. Уый у ӕрдзӕй ратгӕ, мӕ ӕрдзӕй рахаста хӕуи. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр лингвистӕн хӕуцы курдиат куы уый ӕнӕмӕнгӕй дӕр хорз лингвист уыдзӕнис, хорз филолог суыдзӕнис. Мӕнӕн хохӕ филолог у. Никъала райгуырд Хуссар Ирыстоны рагондӕр хъӕутӕй сӕ иу Куатетрийы хъӕуы. Йӕ ныййарджытӕ Ясон ӕмӕ Сусанӕ уыдысты сӕхи фӕллойӕ сӕ бирӕ цоты рӕстӕй хъомыл кӕнын чи фӕрӕзта, хъӕубӕсты хсӕн кад ӕмӕ радӕй чи цардысты, ахӕм хистӕртӕ. Гӕбӕраты Никъала Зиулеты астӕуккаг скъола куыддӕр бакаст, афтӕ райдыдта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст. Ӕмӕ фдӕсаздзыд лӕппумӕ ӕрсидтысты Сырхӕфсады рӕнхъытӕм. Райдианы йӕ ахуыр кӕнынмӕ арвыстой Бакойы ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндонмӕ. Афӕдзы фӕстӕ ӕрыгон лейтенант бахауд архайӕг фронтмӕ. Фыдызнаджы ныхмӕ тох кодта ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фронтты. Афтӕмӕй тохгӕнгӕ фӕцыд Австрийы онг. Уымӕй ӕрӕййӕфта Уӕлахизы бон дӕр. Йӕ хӕстон сгуыхтдзинӕдты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд бирӕ ордентӕ ӕмӕ майдантӕй. Уыдоны нымӕцы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты фыццаг ӕмӕ дыккаг къӕпхӕнты ордентӕй. Никъала ма хӕсты фӕстӕ ноджыдӕр дыууӕ азы баззад ӕфсады рӕнхъыты, стӕй ӕрӕздӕхт йӕ райгуырӕн уӕзӕгмӕ. Уыцы аз ахуыр кӕнынмӕ бацыд Тбилисы паддзахадон университеты филологон факультеты уырыссаг хайадмӕ. Зонады бӕрзӕндтӕм Гӕбӕраты Никъалайы фӕндаг лӕгъз нӕ уыд. Студент ма куы уыдис, уӕд фидӕны ахуыргонд цымыдис кӕнын райдыдта ирзонынады фарстытӕм. Йӕ дипломон куыст дӕр уыд Нарты эпосы фӕдыл. Уыимӕ ма йе студентон бонтӕ ӕмбырд кодта ирон ӕмбисӕндтӕ ӕмӕ загъдаутӕ, кӕцыты фӕстӕдӕр рауагъта хицӕн чиныгӕй. Йӕ пародитӕ Тапиранты Микка, зӕгъгӕ, ахӕм номы бын мыхуыр цыдысты журнал «Фидиуӕджы». Николайӕн гӕрзтӕмӕй рацыди чиныг «История становления астинской лингвистической терминологии». Уый дӕр стыр куыстыл нымад цӕуы. Ирон ӕмӕ иумиаг ӕвзагзонынады цыбыр бӕрӕгуат дӕр сарӕзта. Николайӕн ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ мын алыварсонӕй йӕхи кӕм раргом кодта, куыд курдиатджын адӕймаг, афтӕ сты йӕ пародитӕ. Йӕхицӕн дӕр уыдис ӕхсызгон, куыд хорз ын цӕры. Иу хатт гӕрӕцтӕм афтӕ ӕрбакодта, кӕцытӕ мӕ афтӕ, я там поражаюсь, это, говорит, я сам написал. Нафта рефераттӕ куыд цӕттӕ кодта Гаситы Наталиимӕ. Фӕтыхстыстӕм ӕхцайы фӕрӕзтыл ӕмӕ кӕрӕдзимӕ ныхас кӕнӕм. Мӕ хай бамбӕрста, Николай бамбӕрста, зӕгъгӕ, цӕуылдӕр тыхсынц ацы чызджытӕ. Ӕмӕ нал фарста, цӕуылдӕр дӕм тыхсут? Зӕгъ, нӕй, нӕй, Николай Васильевич. Ой, дам ӕй нӕ уынын, уӕртӕм цӕуылдӕр тыхсут. Стӕй ӕй бамбарын кодтам. Ӕмӕ хӕуцы бонӕн ӕрбахастой чызджытӕ йӕ мызд. Мӕн афтӕ бакодта, ӕз дӕумӕн ратдзынӕн мӕ мызд, мӕ дам ысте хом нӕ уыдзыстӕм, цы дам мын сӕ ратдзыстут. Уый, ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр нӕ загъд нӕ зӕгъдзӕнис, нӕ. Иу рӕстӕджы куыстыл кусгӕ нӕ, куы куыстам, уӕд ӕм ӕз фарст радтон. Ӕмӕ мын афтӕ бакодта, знаешь, Ингочка, а я сегодня не могу тебе ответить. Давай, когда ты в следующий раз придешь, я тебе отвечу, я подготовлюсь. Уӕд Игоры фӕстӕ куы рбацыдис, уӕд афтӕ бакодта, а ты знаешь, я не могу тебе ответить. Я говорю, как, Николай Ясонович? Я говорю, не может, я говорю, быть. А ты думаешь, я все знаю? Я тоже все не знаю. Давай вместе подумаем, и мы вместе к одному мнению придем. Чи дын зӕгъдзӕнис ныртӕккӕ афтӕ? Стӕм хатт вӕййы афтӕ, ӕмӕ иу адӕймаджы вӕййы курдиат дӕр, иу адӕймаг вӕййы адӕймаг дӕр, иу адӕймаг вӕййы хорз ахуыргонд дӕр. Николамӕ хӕцы ӕртӕ миниуӕджы уыдысты. Хъыгагӕн, Никола нӕ фарсмӕ нал ис, фӕлӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ, йӕ студенттӕ, йӕ коллегӕтӕ Николай алыхатт дӕр хъуыды кӕнджысты мӕ мысдзысты. Гӕбӕраты Никъала университет каст фӕци 1905 дыккӕгӕм азы ӕмӕ уыцы азы ссис ацы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны уырыссаг ӕвзаджы кафедрӕйы аспирант. Йӕ зонадон къухдариуӕггӕнджытӕ уыдысты ирон ӕвзаджы зынгӕ иртасӕг Ахвледиани ӕмӕ Мгеладзе, кӕцытӕн стыр бастдзинӕдтӕ уыд нӕуӕды педагогон институтимӕ. 1956 азы июны мӕйы Никъала диссертаци бахъахъхъӕдта ахӕм темӕйыл: Уырыссаг фразеологион иуӕгтӕ ӕмӕ се нгӕс ӕмбарынӕдтӕ ирон ӕвзаджы ӕмӕ ссис филологон зонӕдты кандидат. Ӕрыгон ахуыргонды уайтагъд райстой Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институтмӕ. Ӕхсайӕм азты институты баконд ӕрцыд ӕвзаджы хайад ӕмӕ уӕдӕй суанг йӕ амӕлӕты бонмӕ ӕнӕ раивгӕйӕ фӕкуыста йӕ сӕргълӕууӕгӕй. Зонадон ӕгъдауӕй иуыл хуыздӕр чи зоны ныртӕккӕ ирон ӕвзаг, уый у Никъала. Уый дыууӕ дзурын нӕ хъӕуы Цӕгаты дӕр, мах дӕр. Цӕгат дӕр сӕ хорз зонын, чи кусы ирон ӕвзагыл мӕ уыдон дӕр, мӕ самбо дӕр хорз зонын. Уыцы ран ис зонадон совет, нӕмттӕ кӕм дӕттынц, кандидаты нӕмттӕ мӕ дохтыры нӕмттӕ, уымӕ ӕз ӕмӕ Никъала стӕм ӕвцы советы уӕнгтӕ. Ӕмӕ сӕ уым дӕр хорз зонын, цӕсты куыд сты, ӕмӕ дзы иу дӕр Никъала рӕвдздӕр ничи ныртӕккӕ ирон ӕвзагыл чи кусы хӕвдонӕй. Ирон ӕвзаг зонадон ӕгъдауӕй хуыздӕр чи зоны, ӕви у Никъала? Ну, зӕгъӕм, Мӕхӕмӕт. Исаты Мӕхӕмӕт хорз зоны, фӕлӕ уый уӕддӕр дыгурон диалектыл хъомыл у. Иронау уыйбӕрц хорз нӕ зоны Никъала куыд. Ӕз абон фидарӕй цы зонын ирон ӕвзаджы тыххӕй, уый зон Никъалайы фӕрцы. Ӕмӕ алы хатт дӕр зӕгъын, уымӕн ӕмӕ мӕ диссертацийыл куы куыстон, уӕд диссертаци цӕмӕй бахъахъхъӕна мӕ ныффыссы, уымӕн бирӕ фыдӕбон хъӕуы. Уый, ӕвӕццӕгӕн, уый ӕрмӕстдӕр банкъардзӕнис мӕ зондзӕнис, ахӕм адӕймаг, кӕцы йӕхуыдтӕг фӕфыдӕбон кодта мӕ диссертаци ныффыста, уый цас литературӕ бакусын хъӕуы, стӕй уыцы литературӕ гӕххӕтты радӕттын хъӕуы, стӕй зонадон цӕстӕнгасӕй бакӕсын хъӕуы фарстмӕ, дӕхи хатдзӕгтӕм ӕрцумӕ, уыдӕттӕ адӕймаг, стӕй ӕвзонг адӕймаг йӕхуыдтӕг иунӕгӕй нӕ сараздзӕнис, къухдариуӕггӕнӕг ын куы нӕ уӕд. Ахуыргонд ӕнтысгӕ куыста ирон ӕвзаджы лексикологийы хицӕн фарстатыл. Фӕлӕ уӕддӕр ирон ӕвзаджы арф ӕмбарынад йӕ лексикӕйы ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ ӕргом кӕнынмӕ йе взыгъддзинад уый равдыста фӕстӕдӕр. Ирон ӕвзаджы ӕмбарынгӕнӕн дзырдуат саразыны фӕдыл хайады кусджыты сӕргъ куы слӕууыд, уӕд. Йӕ сӕйрагдӕр ме стырдӕр куыст у ирон ӕвзаджы ӕмбарынгӕнӕн дзырдуат. Ирон адӕм ӕнӕхъӕн Кавказы адӕймӕгтӕй хӕлхуызӕн ӕмбарынгӕнӕг дзырдуат бахъидтӕмӕ никӕмӕ ис. Мӕ хауи иууылдӕр уыди Гӕбӕраты Никъалайы уӕхсты лӕвӕрд. Фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ. Мӕ уый тынг зын зын аразӕн уыди. Уымӕн мӕ махмӕ фӕлтӕрджын алы хъуыддаг нӕ уыдис. Махмӕ уыцы адӕмимӕ иууылдӕр нӕ сӕс дардтам уырыссаг ӕмбарынгӕнӕн дзырдуатмӕ. Тынгдӕр далы дзырдуатмӕ. Дал-дзырд. Фӕлӕ Никъала махӕн афтӕ. Уырыссаг дзырдуат дзырдуат у, фӕлӕ сӕйрагдӕр мах хъуамӕ бакусӕм ирон ӕвзаджы хъӕздыгдзинадыл. Мӕ рагӕй кусӕг уыцы хъуыддагыл Никъала йӕ хистӕр у афтӕмӕй. Никъала уыцы зӕрдӕтӕн йӕ сӕйраг редактор. Ме рмӕст сӕйраг редактор нӕ, фӕлӕ ма у фыццаг томы редактор дӕр. Мӕ тынг бирӕ хӕццӕдзинӕдтӕ уыд уыцы ран. Мӕ ӕз федтон ацы ран куыд кусы, уый ӕхсӕвӕй-бонӕй, йӕ бон нӕ афтӕмӕй рынчын адӕймаг уӕвгӕйӕ. Ӕхсӕвӕй-бонӕй сӕмӕг уыцы зӕрдуат нывыл уагъд ӕрцыдаид. Бацӕттӕ кодта ноджыдӕр дыккаг том, дыккаг том та редактортӕ Цхуырбаты Замира. Уый дӕр йӕ тыхджын бакуыста, фӕлӕ иумиагӕй къухдариуӕг кӕны Гӕбӕраты Никъала. Мӕ хъуыддагӕн хорз къухдариуӕггӕнӕг куы нӕ уа, уӕд уыцы хъуыддагӕй рӕстмӕ ницы расӕвджын ис. Ацы зӕрдыл куыстой Гугкаты Дзаттейы мӕрдты рухсагад, Заттеты Георги, Тедеты Герас, Тъехты Федыр. Мӕндӕртӕ уыдон уже Государств Битарты Зоя, ӕндӕртӕ иууылдӕр. Мӕ хӕусы нӕхъӕн ӕрмӕг чи у, хӕуи иууылдӕр цыдис Гӕбӕраты Никъаламӕ, куыд сӕйраг редактор, афтӕ. Мӕ йын уый аргъ кодта. Мӕ уый аргъ куы нӕ скодтаид, уӕд уыцы зӕрдуатӕ размӕ цӕуӕн нӕ уыдис. Мӕ уыцы хъуыддаджы афтӕ стыр куыст уый, афтӕ хорз куыст уый, ӕмӕ ууыл уӕлдай дзурӕн дӕр нӕй. Ноджыдӕр ӕз зӕгъӕн, ирон ӕвзаджы специалистты тыхджын сты уыцы ныртӕккӕ. Уӕлдайдӕр сӕ Цӕгат Ирыстоны, Аслан дӕр, ӕндӕр дӕр. Мӕ Никъала кой Гӕбӕраты профессор Николай хуызӕттӕ, уӕд не взагӕн йӕ хъуыддаг размӕ тыхджын Осӕвджени афтӕ. Гӕбӕрайы фырт стыр куыст бакодта ирон ӕвзаджы структурӕйы сӕйрагдӕр проблемӕтӕ ирон дзырдарӕзты системӕйы амӕлттӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ иртасыны фӕдыл. Йӕ фундаменталон монографи нырыккон ирон ӕвзаджы дзырды ӕмӕ дзырдарӕзты морфологион структурӕйы дунеон лингвистикон зонады ӕмвӕзадыл иртӕст цӕуынц ацы проблемӕтӕ. Автор дзы зӕгъы ног оригиналон хъуыдытӕ, аразы дзы йӕхи хатдзӕгтӕ. Ацы куыст ссис йӕ докторон диссертаци ӕмӕ йӕ ӕнтысгӕйӕ бахъахъхъӕдта 1905 фыццӕгӕм азы. Афтӕмӕй йын лӕвӕрд ӕрцыд филологон зонӕдты докторы ном. Васо Николай докторӕн диссертацийӕн стыр ӕгъгъӕс кодта. Ӕгӕрыстӕмӕй мӕ къухмӕ бафтыдысты, иу хатт мын сӕ Никъала уынын кодта, Васо Никъаламӕ цы фыстӕджытӕ фыста, уыдон. Афтӕ иу рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ йын иу цымыдисон фарстытӕ куы фӕндыди зӕгъыны, уӕд уӕд-иу мын сӕвдыста. Ӕмӕ иу рӕстӕджы мын афтӕ бакодта, ӕртӕккӕ, дам, дын ӕз фенын кӕндзӕн, Васо, дам, мӕм цы фыстӕг ӕрвыста, уый. Ӕмӕ йӕ мыркастӕмӕ Васо афтӕ фыссы. Йӕ авторефератӕм куы арвыста Никола, уӕд ын афтӕ ахӕм хъуыдытӕ ныффыста: Получил ваш автореферат, с огромным удовольствием прочитал. И я уверен, что вы успешно защитите вашу диссертацию, ваш Васо Абаев. Ӕмӕ кӕсут ма, Васо Николайӕн стыр аргъ кӕй кодта, уый дзурӕг у уымӕй дӕр, ӕмӕ йыл афтӕ кӕй ныффыста Ваш Васо Абаев. Васойӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ бон уыди мӕ ныффыстаид Васо Абаев. Мӕ ул йӕ хъуыды загътаид нӕ, фӕлӕ уый дӕр ууыл дзурӕг уыди, дзурӕг у, стыр аргъ ын кӕй кодта Абайты Васо Николайы куыд стыр ахуыргонд, афтӕ. Гӕбӕраты Николайӕн ацы куысты тыххӕй стыр аргъ скодтой куыд ирон ахуыргӕндтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ уырыссаг ахуыргӕндтӕ дӕр. Уыдоны хсӕн уыдысты Ахвледиани Георгий Сариданы фырт, Ленинграды университеты профессор, ӕвзагиртасӕг, тӕлмацгӕнӕг Михаил Иваны фырт Стеблин Каменский, афтӕ ма Андроникашвили Мзия Константины чызг стыр аргъ ын скодта Исаты Мӕхӕмӕг дӕр ацы стыр куысты. Николайӕн йе стырдӕр куыстытыл, ӕвӕццӕгӕн, банымайӕн ис дзырдуат, ӕмбарынгӕнӕн дзырдуат. Ацы ӕмбарынгӕнӕн дзырдуатыл, ирон ӕвзаджы ӕмбарынгӕнӕн дзырдуатыл йӕ зӕрдӕ тынг рыстис. Ӕгӕрыстӕмӕй ӕртыккаг том куы фӕуд кодта редакцигонд, уӕд афтӕ цин кодта, куыд сывӕллон. Дзырд хай раиртӕста, ныффыста йыл. Мӕ мӕм телефон ӕрбадзырдта ӕмӕ мын афтӕ дзуры, афтӕ ӕввахс цардыстӕм кӕрӕдзимӕ. Ӕмӕ там забеги, дам, Ингочка, забеги. Я, говорит, вот написал о слове «хай» 5-6 страниц. Ӕмӕ, дам, фондз-ӕхсӕз фарсы куыд хъуамӕ ныффыссон, ӕртӕ дамгъӕйттӕ мӕ, дам, нӕу, ӕмӕ, дам, ӕз ӕхсӕз фарсы ныффыстон, афтӕ цин кодта, афтӕ. Куыд мӕнӕ ныййарӕг йӕ сывӕллоныл ауды, афтӕ Никъала дӕр алы ирон дзырдыл дӕр афтӕ аудыдта. Никъалайӕн Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ зонадон куыстытӕ алыварсон сты. Николайӕн ис инверсион дзырдуат. Никола ӕрӕмбырд кодта ирон ӕмбисӕндтӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй телеуынынады иу рӕстӕджы уагъта ралӕвӕрд афтӕ цӕмӕн дзурӕм, уый цымыдисон ралӕвӕрд уыдис ӕмӕ-иу дзырдтӕ афтӕ дзӕбӕх иртӕста ӕмӕ ӕмӕ-иу сӕ хӕлдта мӕнӕ куыд къуыбылой, афтӕ. Ӕмӕ-иу сӕ адӕм хъусынӕй не фсӕстысты. Ирзонынады ма Никъала фыццаг хатт сарӕзта ирон ӕвзаджы инверсион дзырдуат, кӕцы стыр ӕххуыс у ирон ӕвзаджы дзырды ӕмӕ дзырдарӕзты структурӕ, йӕ фонетикӕ ӕмӕ йӕ фонологи чи ртасы, уыцы ахуыргӕндтӕн. Ӕнӕхъӕн Ирыстоны Гӕбӕраты Никъола нымад цӕуы иууыл хуыздӕр филологыл, иууыл стырдӕр филологыл ӕмӕ Уӕрӕсе зонады зонадон кусджыты ӕхсӕн та нымад цӕуы иууыл хуыздӕр филологыл. Уый уымӕн дзурын ӕмӕ кӕддӕр ӕз Ленинграды Петербургы университеты ахуыргӕнӕг, лектор, профессор Герценбергимӕ ныхас кодтон. Мӕ Николайӕн йӕд рацыдис йӕ чиныг ирон ӕвзаджы морфологон структурӕ, зӕгъгӕ, дзырды структурӕ. Ӕмӕ йӕм ныххаудис уӕд чиныг, цалынмӕ уыимӕ фембӕлдтӕн, уӕдмӕ мӕ дзы тынг раппӕлыди чиныгӕй. Тынг хорз куыст у, зӕгъгӕ, тынг серьезон куыст у, ӕмӕ, зӕгъгӕ, лӕгӕй-лӕгмӕ мӕ фӕнды йемӕ базонгӕ уон. Уый фӕстӕ та ӕз Васоимӕ ныхас кодтон. Афтӕ иумийаг ныхас нын уыдис. Еры никуы ныццыдтӕн, уӕд афтӕ никуы уыд, ӕмӕ ӕз ма бацӕуон, дзӕнӕты бадӕт Абайты Васо. Ӕмӕ нӕуи тынг ӕстӕм хатт раппӕлыдаид искӕй куыстӕй кӕнӕ искӕмӕй. Ерын тыххӕй нӕ, ӕмӕ цӕст нӕ уарзон уыди, зӕгъгӕ, ппӕлынмӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, Васо цас зыдта, уыйас, чи зоны, уымӕн ӕцӕгӕйдӕр уӕлӕнгай куыстытӕй зӕгъӕн у, хорз сты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ кӕнӕд арф сты, кӕнӕд иу, кӕнӕд иннӕ. Мӕ мӕнӕн раппӕлыдис Николаевец чиныгӕй. Васо загъта афтӕ, зӕгъгӕ, мӕ бӕсты дам ын раарфӕ кӕн. Йӕ чиныг дам райстон ӕз. Мӕ дам ын мӕ бӕсты раарфӕ кӕн. Тынг ӕхсызгон дам мын уыдис, ахӕм арф куыст дам кӕй бакодта дзырдарӕзтыл. Мӕ ирон дзырды структурӕйыл, зӕгъгӕ. Гъеныр ма мӕ зӕгъын фӕнды уый, Ӕмӕ ӕз ам лаборантӕй куы райдыдтон кусын, уӕд адон ӕз куы рбацыдтӕн, уӕд куыстой адон ӕмбарынгӕнӕн дзырдуаты хай тынг активонӕй ӕнӕхъӕн хайадыл куыста. Боны фӕстагмӕ махӕн хевӕд взаджы хайады чидӕриддӕр куыста, уыдон иууылдӕр сӕ диссертацитӕ бахъахъхъӕдтой фадыгон лексикӕйӕ, цӕмӕй дзырдтӕ тымбыл ӕрцӕуой алкӕцы фадыджы дӕр, мӕ дзырдуатмӕ бацӕуой, мацы дзы баззадтийӕ. Гӕнӕн афтӕ дӕр зӕгъӕн ис, ӕмӕ бирӕ кӕйдӕрты махӕй фӕндыдис ӕндӕр искӕцы темӕ бахъахъхъӕдтай диссертаци нӕ, фӕлӕ уый уыдис ӕвӕрд хохӕм хӕс кусджыты раз, зонадон кусджыты раз, взаджы иртасджыты раз, цӕмӕй иууылдӕр бакусой фадыгон лексикӕ, ӕмӕ дзырдуатмӕ бахауой дзырдтӕ иууылдӕр, зӕгъгӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, арф куыстыл цыдис картотекӕйӕ дӕр, ома фысджыты уацмыстӕ лӕвӕрд цыдысты студенттӕм, ӕмӕ сыл уыдон куыстой, фыстой сӕ, зӕгъгӕ, алкӕцы дзырд дӕр дзы хъуамӕ сфыстаиккой хицӕн карточкӕтӕ. Мӕ уыдон уӕлӕ нӕ лабораторийӕ иууылдӕр ӕвӕрд сты асыкты мидӕг. Ӕмӕ хӕуцы дзырдуатыл куы райдыдтой кусын, ӕзӕй уый фӕстӕ-иу рабадт куы уыдис, уӕд-иу бирӕ хатт тыхсгӕ дӕр скодтой, уымӕн ӕмӕ ног къахдзӕф уыдис, ногдзинад уыдис, мӕ цы зын уыдис тынг. Ӕмӕ уый размӕ уыдон тыхстысты цӕуыл Цхуырбаты Замирӕ бахаста фӕндон, цӕмӕй сарӕзтаиккой фразеологон дзырдуат, ирон ӕвзаджы фразеологон дзырдуат. Фӕлӕ стӕй цӕмӕдӕр гӕсгӕйӕ калакаг ахуыртӕ дӕр, Ахледиани дӕр, Чикобава дӕр, фӕсарӕйнаг ахуыртӕ дӕр ӕрцыдысты, Гершевич дӕр, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд Бейли дӕр, Абайты Васо, Исаты Мӕхӕмӕт уыди хсай ӕртыккӕгӕм азы кӕд нӕ рӕдийын, уӕд. Ӕз уӕд студенткӕ уыдтӕн, мӕ хамыр тымбылыстмӕ, сӕ мах дӕр ӕрбацыдыстӕм, махмӕ дӕр фӕдзырдтой студенттӕм. Мӕ аскъуыддзаг кодтой, зӕгъгӕ, кӕй хъӕуы саразын ӕмбарынгӕнӕн дзырдуат. Ӕцӕгӕйдӕр ӕмбарынгӕнӕн дзырдуат цадӕмӕн нӕй. Афтӕ этимологион дзырдуат дӕр. Гӕнӕнимӕ ирмӕнӕ тӕлмацы дзырдуӕттӕ чи сты, ома дыууӕ ӕвзагыл чи цӕуы, ирон уырыссаг, уырыссаг ирон мӕн дӕр ахӕмтӕ, уыдон бирӕ ӕнцондӕр аразӕн сты. Бирӕ ӕнцондӕр аразӕн, ӕмӕ уыдон иууыл раздӕр фӕзынынц адӕммӕ. Фӕлӕ ацы дзырдуӕттӕ чи сты, ома ӕмбарынгӕнӕн дзырдуат дӕр, этимологион дзырдуат дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фразеологион дзырдуат дӕр, уыдон зындӕр бакусӕн сты ӕмӕ стырдӕр куыст домынц, стырдӕр архайд домынц ӕмӕ арфдӕр архайд домынц. Ӕмӕ ацы куыстмӕ куы бавнӕлдтой, уӕд сын-иу уыдис ахӕм зын моменттӕ, зӕгъгӕ, дзырдтӕ нӕ куымдтой. Цӕмӕй сӕ райхӕлдтаиккой, нӕ? Ӕмӕ тынг стыхстысты уыцы роботтӕ. Ӕз сӕ тынг хорз хъуыды кӕнын. Хафтӕй бирӕ хатт фӕндзгай сахаттӕ фӕбадтысты. Иу дзырды. Уый-иу хаф йӕхи вариант дзырдта, иннӕ-иу йӕхи вариант дзырдта, аннӕ-иу йӕхи вариант дзырдта. Мӕм дис уый кастис, мӕ-иу Никъала сӕрӕй ницы дзырдта бынтондӕр. Фӕхъуыста-иу, фӕхъуыста. Ӕз та-иу ӕппӕты фӕстагмӕ иу цыбыр хъуыдыйад загъта, мӕ банцадысты иууылдӕр. Ӕдӕппӕт Никъалайӕн йӕ фыссӕн сисы бынӕй рацыд 200 зонадон куыстӕй фылдӕр. Гӕбӕраты Никъала ӕвӕллайгӕ куыст фӕкодта ирзонынады ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр проблемӕтӕ иртасыны фӕдыл дӕр. Уый стыр лӕггӕдтӕ бакодта ирон ӕвзагӕн ӕмӕ иумиагӕй та ирон адӕмӕн. Никъала-иу йӕ раныхасы дзырдта, зӕгъгӕ, адӕймаг цы ӕргъадтӕ скодта йӕ цардвӕндагыл, уыдонӕй иууыл сӕйрагдӕр у монондзинад. Ӕвзаджы фесафджытимӕ сӕфы монондзинад дӕр. Ацы сӕйраг ӕргъадтӕ уый хуыдта нӕртон симд. Нарты кадджытӕ, Къостайы ирон фӕндыры ӕвзаг, нӕ куырыхондзинады хӕзнатӕ, ӕмбисӕндтӕ, загъдӕуттӕ ӕмӕ фразеологизмтӕ. Уыдон иууылдӕр сты нӕ монондзинады феномен ӕмӕ сӕ куы фесафӕм, уӕд нал уыдзӕнис ирон адӕмы хатт, ирон адӕмӕн сӕ равзӕрд чи зона, ахӕм адӕймӕгтӕ. Никъала уыд кусӕг адӕймаг. Кусын тынг уарзта. Мӕ фӕндыд, домдта, цӕмӕй йӕ алыварс чи куыста, уыдон дӕр хъуамӕ кодтаиккой кусгӕ, фыдӕбон кодтаиккой, цӕмӕй сӕ царды исты фӕд ныууагътаиккой, сӕйраджыдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зонады. Николаимӕ ӕз базонгӕ дӕн фӕндзӕм курсы куы ахуыр кодтон, уӕд. Николай махӕн фарста абарстон грамматикӕ, ирон ӕмӕ уырыссаг абарстон грамматикӕ ӕмӕ дыууӕ ӕвзаджы дӕр цы грамматикон формӕтӕ уыди, цы категоритӕ уыди, уыдон кӕрӕдзийыл барста. Йӕ лекци афтӕ уагъта. Ӕмӕ-иу ӕм хъусынӕй не фсӕстыстӕм, ома фӕлмӕн ныхасӕй. Стӕй-иу ӕгӕрыстӕмӕй анекдоттӕ дӕр кодта, юмор дӕр ӕм стыр юмор уыдис. Гӕбӕраты Никъала зонадон куысты ӕмрӕнхъ бирӕ азты дӕргъы уӕзгӕ бавӕрд бахаста ирон ӕвзаджы фӕдыл квалификациджын педагогон ӕмӕ зонадон кадртӕ цӕттӕ кӕныны хъуыддагмӕ. Мӕнӕн махуыргӕнӕг уыдис. Куы бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ пединститутмӕ, уӕд мын фыццаг курсы кастис ӕвзагзонынады бацӕуӕн. Мӕ диссаг у, студент у ахуыргӕнӕгӕн йӕ айдӕн. Студенттӕ куыд ӕнкъары йӕ ахуыргӕнӕджы, йӕ лекторы, хӕфтӕцӕгӕн йӕхи йӕхӕдӕг не нкъары. Куыд разилы аудиторийы, куыд слӕууы, бирӕ хатт иуӕй-иу студент йӕхи дӕр йӕхӕдӕг дӕр нӕ фӕхоты, афтӕмӕй хорзӕй хорз хъуыддагӕн фӕзмын райдайы йӕ лектор. Ома фӕзмгӕ нӕ кӕны, фӕлӕ уый дӕр афтӕ райдайы разилын, уый дӕр афтӕ хӕмхъӕлӕсуагӕй райдайы дзурын. Херын уый мӕныл тынг бандӕвта. Ӕз мӕхӕдӕг афтӕ уыдтӕн. Мӕнӕн Никъала кӕсын куы райдыдта, уӕд-иу Никъала мел йӕ къухы дардта, мел, нӕ? Мӕ афтӕмӕй куы иуырдӕм ацыди аудитори, куы иннӕрдӕм рацыд. Мӕ зефӕ дӕр ракӕс-бакӕс кӕнынмӕ. Уый фӕстӕ-иу мӕхӕдӕг дзуапп кӕнын куы райдыдтон, уӕд-иу ӕз дӕр мӕ мел мӕ къухы дардтон. Мӕ мын студенттӕ чи сты, мӕ курсӕгтӕ, уыдонмӕ хынджылӕг кӕнын райдыдтой. Ды дӕр, дам, Николай Сонович дӕ. Хӕй, дам, дӕ мел дӕ къухы цы дарыс? Мӕхи фӕхатыдтӕн, ай йӕ мӕхӕдӕг дӕр райдыдтон афтӕ аразын. Уый куыд цыдис афтӕ? Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ студенттӕн ахуыргӕнӕги зӕрдӕмӕ тынг куыд цӕуа, куыд ӕй ӕнкъарын кӕнин, ӕрмӕг райхӕлдта, уый йын куыд ӕнкъарын кӕны, мӕ куыд ӕмбарын кӕны, уый йӕм тынг бахъардта. Мӕн бахъардта, куыд ахуыргӕнӕг афтӕ дӕр мӕ куыд адӕймаг афтӕ дӕр. Мӕ дипломон куыстӕн та йӕ къухдариуӕггӕнӕг уыди мӕрдты дзӕнӕты бадӕт Медуты Боболка Георгийы чызг. Ӕмӕ мын уый афтӕ бакодта, ӕз дӕр, дам, дын ӕххуыс кӕндзынӕн, фӕлӕ, дам, Гӕбӕраты Никъаламӕ куы бацӕуис. Ӕмӕ, дам, дын, зӕгъгӕ, уый куы ӕххуыс кӕн, уый, дам, уыцы фадыджы куыста, фразеологистыл, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, дам, дын ӕххуыс кӕндзӕнис. Ныццыдтӕн ӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зонад-иртасӕн институтмӕ. Стыр ӕххуыс мын бакодта Гӕбӕраты Никъала ацы куысты. Равзӕрстам лыстӕггай фразеологизмтӕ, ӕмӕ ӕз банысан кӕндзӕн ай ахӕм ахсджиаг хъуыды. Студентимӕ ахуыргӕнӕг куы куса, уӕд хъуамӕ ахуыргӕнӕг студенты цайдагъ кӕна зонадон куыстыл ӕмӕ йын амонгӕ дӕр кӕна методикон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, куыд хъуамӕ бакуса куыстыл, зонадон куыстыл. Адӕтты иуылдӕр лыстӕггай амыдта. Афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, мӕ мӕн афтӕ дзырдта, мӕнӕ хай сараз. Нӕй. Фӕлӕ-иу йӕхӕдӕг хъуыды афтӕ загъта, ӕмӕ мӕ афтӕ уыцы фӕндагыл бафтыдта, мӕ ӕз мӕхӕдӕг ӕнкъарын дӕр райдыдтон. Иу рӕстӕджы гӕрӕстӕм афтӕ ӕрбакодта, цӕмӕй, дам, дын ӕнцондӕр уа фыссын дӕ дипломон куыст, уый тыххӕй, дам, иу цалдӕр дипломон куыст нӕй бакӕсын хъӕуы. Мӕ, дам, дын уӕд фенцондӕр уыдзӕнис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу куыстӕн уыдис, нал ӕй хъуыды кӕнын, йӕ раздӕры студенттӕй кӕйдӕр куыст баззадис. Мӕм уыцы куыст радта. Хорз куыст уыди, базонгӕ дӕн уыцы куыстимӕ, стӕй уыцы куыстмӕ гӕсгӕ ӕз дӕр мӕ куыст рацарӕзтон, мӕ равӕрдтон. Херын дипломон куыстӕн йӕ рӕстӕг куы рцыди, цӕмӕй йӕ бахъахъхъӕдтаиккам. Джусойты Нафи, хевӕд сӕрдар уый уыди фӕлварӕнӕн. Ӕмӕ дзуры фарст мӕм дӕтта Нафи. Херын, дам, ды лгъыстыты кой кӕныс, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, дам, куыд дам дӕм кӕсы, цавӕр лгъыст, лгъыстӕ, дам, ӕвзаг хъӕздыгдӕр кӕнынц ӕви, дам, куыд? Хенызов Анафья фырты зӕгъын, цавӕр лгъыстытӕ зӕгъын, арфӕтӕ дӕр нӕм и зӕгъын, лгъыстытӕ зӕгъын алыгъуызон дӕр сты. Ӕмӕ зӕгъын, херын ӕвзаг хъӕзныг кӕнынц мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, фӕлӕ зӕгъын, адӕймагӕн дӕр рыст ӕрхӕссынц. Мӕ Нафи мемӕ разы нӕ уыдис. Ӕмӕ йын сты Никъала афтӕ бакодта, Боболка Георгиевна афтӕ батъӕпп кодта къухӕй. Кӕс-ма дам мӕм ӕртӕккӕ, абон дӕр мӕ цӕстытыл уайынц. Нафи, хомӕ дам, херын дам дӕм тыбылон гуымиры взагӕй куы бадзура, ӕмӕ дам дын гуымиры лгъыст куы зӕгъа, уӕд дам дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕнис. Мӕ Нафи Григорьевич йӕхи фӕхъуынтъыз кодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ. Ахӕм мысинӕгтӕ бирӕ ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ацы мысинаг уыдис афтӕ фыццаг хатт Николаимӕ куы базонгӕ дӕн ӕмӕ йын йӕ миддуне дӕр йӕ ахуыр кӕнын райдыдтон, диссертаци фыссын куы райдыдтон. Уӕд афтӕ бакодта, зӕгъгӕ, дӕ ныфс та мӕм хӕссыс. Мӕ ныфс афтӕ бакодта, зӕгъгӕ, хирын мӕ ныфс куыд хӕссын. Зӕгъын, иуӕй мӕ ныфс хӕссын, уымӕн ӕмӕ цыдӕр къахдзӕф сарӕзтон зонады. Мӕ дипломон куыст мын феххуыс ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕмӕй зонадыл чысыл фӕхӕст уыдаид. Стӕй, зӕгъын, Симыны куы бацӕуай, уӕд хъуамӕ зӕгъын Симой. Уӕхӕдӕг арӕх ацы ӕмбисонд нӕ фӕдзурут. Хин мӕм фехъуыста, фехъуыста, ну ладно, так уж быть. Возьму я тебя вот это, к себе и буду я руководить твоей работой. С тем автор бакодта, я брошу вот тебя как собачонку в море, это, в воду, и ты будешь там барахтаться. А уыцы ныхасы арӕх алкӕмӕн дӕр дзырдта. Уый ма арӕзта ахуыргӕнӕн чингуытӕ астӕуккаг скъолатӕн дӕр. Ацы чингуытӕ куы фӕзындысты, уӕдӕй фӕстӕмӕ цалдӕр хатты ногӕй уагъд ӕрцыдысты ӕмӕ сын ис стыр зонадон академион нысаниуӕг. Ахуырдзаутӕ базыдтой дзырды грамматикон формӕтӕ сӕ бастдзинад ныхасы, базонгӕ сты ирон ӕвзаджы морфологи ӕмӕ синтаксисимӕ баст терминтимӕ. Чингуыты теоретикон ӕрмӕг та лӕвӕрд цӕуы хуымӕтӕг ӕмбаргӕ ирон ӕвзагыл ӕмӕ уымӕн стыр нысаниуӕг ис. Ӕвзаджы рӕзтӕн йе гъдау ахӕм у, ӕмӕ ӕппыныдзух кӕны ивгӕ, рӕзы ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ грамматикӕйы кӕддӕры фидаргонд теоретикон ӕрмӕджытӕ хатт ӕвзаджы практикон ӕрмӕгимӕ ӕмдзу нал фӕкӕнынц. Мӕнӕ бирӕ куд роцӕн байдайы дзӕгъӕлы патриоттӕ ма сӕ ритӕ куд хойын байдайынц бӕрзонд трибунатӕй. Никъала афтӕ нӕу. Никъала у лӕггад кӕны йе адӕмӕн, сабырӕй, багуыбыр вӕййы бакусы цӕстуарзонӕй, зӕрдӕбынӕй ӕмӕ ӕмбӕлон ӕгъдауыл. Хӕуцы миниуӕгмӕ тынг фӕнды бахахх кӕнын Никъалайӕн. Никъалайыл бирӕ дзуринӕгты, бирӕ ныхӕстӕ гӕнӕн ис фӕкӕнын, уымӕн ӕмӕ куыд ма загътон, афтӕмӕй куырыхон адӕммӕ зондджын адӕймагимӕ цымыдисон у дзурын. Ӕрмӕст ӕвзагы темӕйыл йемӕ нӕ ныхас кӕндзынӕ, фӕлӕ ма царды фӕзилӕнтыл дӕр царды лӕгӕн царды бирӕ зындзинӕдтӕ вӕййы ӕмӕ уыцы царды зилдухӕнты лӕг куыд хъуамӕ тыхджын куыд хъуамӕ уа ӕмӕ уыцы царды фӕзилӕнты ӕнцондӕрӕй куыд хъуамӕ схиза, хӕуцы фарстыл ма ныхас кӕндзынӕ. Ӕмӕ дын иугӕр истӕмӕ иу лӕгӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм адӕймаг нӕй ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы цыдӕр зындзинӕдтӕ ма уа. Ӕмӕ иу лӕг йемӕ куы аныхас кодта, уӕд-иу цыма афтӕ зӕгъдзынӕн, цыма дын уыцы проблемӕтӕ куыддӕр фӕсте аззадысты, афтӕ мӕм фӕкасти. Ӕмӕ уый дӕр дзурӕг у ууыл, ӕмӕ ӕмбаргӕ адӕймаг кӕй у, адӕймаг кӕй ӕмбары, адӕймаг уарзаг адӕймаг кӕй у, адӕттӕ иу дӕр дзурӕг сты ууыл. Профессор Гӕбӕраты Никъала уыдис Ирыстоны зындгонддӕр ахуыргӕндтӕй сӕ иу. Лӕвӕрд ын ӕрцыд зонады сгуыхт архайӕджы кадджын ном. Хорзӕхджын уыд нӕ республикӕйы паддзахадон хорзӕх Кады орденӕй. 2000 ӕстӕм азы Уӕрӕсейы президент Владимир Путины указмӕ гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцыд Пушкины номыл Уӕрӕсейы Федерацийы майданӕй. 2010 азы та йӕ Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг схорзӕхджын кодта орден Во славу Отечества-йӕ ӕмӕ йын 211 азы та лӕвӕрд ӕрцыд ирон ӕвзаджы ӕмбарынгӕнӕн дзырдуаты тыххӕй Хетӕгкаты Къостайы номыл преми. Гӕбӕрайы фырт хорз зыдта ирон, уырыссаг, зӕронд славяйнаг, гуырдзиаг, англисаг ӕвзӕгтӕ. Йӕ сӕрмагонд куыстыты нымӕц, куыд ма загътам, ӕххӕссы 200-йӕ фылдӕрмӕ. Никъала уыд хорз ахуыргонд. Никъалайӕн стыр аргъ кодта Абайты Васо. Никъала йӕ диссертаци куы бахъахъхъӕдта, фразеологисты тыххӕй бахъахъхъӕдта йӕ диссертаци, Калачы ахуыр кодта, аспирантурӕмӕ бацыди Калачы ӕмӕ йӕ диссертаци куы бахъахъхъӕдта, абарстон, абарст фразеологисттӕ систа ирон ӕвзаджы ӕмӕ сӕ абарста уырыссаг ӕвзаджы фразеологисттимӕ, сӕ эквиваленттӕ сын агуырдта. Ӕмӕ стыр куыст бакодта уыцы ран Гӕбӕраты Никъала, стӕй Йӕ куыст адарддӕр кодта йӕ къухдариаг Ахвледиани кӕд нӕ рӕдийын Георгий Сариданы фырт уыдис, ӕмӕ йын уый загъта, зӕгъгӕ, цӕмӕй дӕ куыст дарддӕр акӕна ирон ӕвзаджы тыххӕй. Фӕлӕ йын кӕмдӕр афтӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ды дӕ уырыссаг специалистмӕ хъуамӕ дӕ куыст акӕнай уырыссаг ӕвзаджы фӕдыл. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау курдиат куы радты, уӕдӕ алыварс нӕ радты. Ӕмӕ Николайӕн ирон ӕвзагмӕ, мадӕлон ӕвзагмӕ уыдис цавӕрдӕр цавӕрдӕр, куыдӕй зӕгъон, хорзӕй ӕнкъардта, хорзӕй ӕмбӕрста. Йӕхӕдӕг йӕ дзырдта, ӕз дам гуырдзиаг скъола фӕдӕн. Фӕлӕ афтӕ йӕ мадӕлон ӕвзагыл ӕнувыд уыдис, мӕ уарзта, мӕ ӕнкъардта. Ӕмӕ дарддӕр дӕр йӕ куыстытӕ иуылдӕр уыдысты йӕ мадӕлон ӕвзагыл. Ахвледиани куы базонгӕ и Николайӕн йӕ ирон ӕвзаджы фӕдыл цы куыстытӕ ныффыста, уыдонимӕ, уӕд йӕхӕдӕг дӕр дисы бахаудта, кӕмдӕр йӕ фыстӕджытӕ фыст уыдысты. Ӕмӕ йӕхӕдӕг Николайӕн загъта, зӕгъгӕ, ӕрмӕст хорз уырыссаг ӕвзаджы специалист нӕ дӕ, фӕлӕ ма мадӕлон ӕвзаджы специалист дӕ. Зындгонд ахуыргонд стыр куыст кодта ирон ӕвзаг пропагандӕ кӕныны фӕдыл дӕр. Нӕ телекӕсджытӕ йӕ арӕх хуыдтой бынӕттон телеуынынады, уагъта алӕвӕрдты цикл «Не взаг, нӕ хӕзна». Беджызаты Чермены мӕсгуытӕ дзурынц ирон ахӕм ныхӕстӕй фыст. Зӕронд лӕг басидтис Кодзырон, кӕс-ма, кодзыртӕ нӕ, фӕлӕ кодзырты лӕппу дӕр нӕ, фӕлӕ кодзырон, дӕ кард айс ӕмӕ йӕ фӕрнӕй фӕдар. Ныртӕккӕ ныхас ууыл цӕуы. Кӕмдӕр быцӕутӕ дӕр рауайы. Куыд фыссӕм нӕ мыггӕгтӕ? Кодзырты Таймураз ӕви Кодзырон Таймураз? Никъала ма йӕ адӕмы хсӕн зындгонд уыд куыд хӕларзӕрдӕ, адӕмуарзон адӕймаг ӕмӕ хорз бинонты хицау, афтӕ. Йӕ цардӕмбал Зариффӕимӕ схъомыл кодтой дыууӕ чызджы ӕмӕ иу фырт ӕмӕ сӕ бафтыдтой царды фӕндагыл. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ бирӕ ахуыргӕндтӕ сфӕлварынц се сфӕлдыстадон хъарутӕ ирзонынады къабазы, фӕлӕ дзы алкӕмӕн нӕ бантысы уӕзгӕ бавӕрд йӕ рӕзты хъуыддагмӕ бахӕссын. Никъалайӕн та бантыст зонады бӕрзӕндтӕм ӕдӕрсгӕ схизын. Ӕмӕ абон кӕд не хсӕн нал ис, уӕддӕр сӕрыстырӕй дзурӕм ирзонынады къабазы йе стыр лӕггӕдты тыххӕй. Никъала йӕ адӕмӕн стыр ахуыргонд ӕмӕ фарны лӕг уыдис. Йӕ цард цӕвиттойнаг уыд, йӕ фӕстӕ чи цӕуынц, ӕрмӕст уыцы ахуыргӕндтӕ нӕ, фӕлӕ махӕй алкӕмӕн дӕр.